кылдактан кызыбыз боянып атат. Жан кетчи баха. Нормально, күлүп турулар. Кызың өсүп баха. Күлбөйсүңөрбү? Басе. Бери карагыла. Видео что ли? Нет, вспышка нет. Вспышка есть? Нет, вспышка. Светка даярдан уже түшүп атканын көрүп. Кана, кана. Сынды. Секирдүлө. Мм, секирдүлө. Эмне алтарыш кеп полицияга сүрөсүн. Скорый чакырсын. Жогол чыгып. Аптечка жок беле я. Буйурса жакшы бар, эс алуу ойдогудай өтүп атат мына. Амай тартып атасың сен? Жүрөк. Амай тартып аттың беле я. Атың ким беле? Бери карап, кичине интервью берип койсоң. Абдыган Эсеналиев. Камера ғой. Абдан қоз екен. Абдан қой шығар. Камера, камераға тартып отырады ай. Жоқ, фотоаппаратқа тартып отырады ай. Кенанды? Кенан. Бұйырса, жақсы іш болады да, мен де военный билет алып, офицер болып, младший лейтенант деген. Бұйырса, мұндан кейін офицер досыңар бар. Қана-қана. Военный болып істейін дотым. А, тоқталға да келіп қалған тұрғайсыңар ба? Ой, мен кетіп отырдым ғой, тоқталға көрген. Мен баштарды одарып қойдым дейді, ошаны көргені келдік еле. Баштарды мен одарған көріп қойып әлі ондай. Құлақ мен мына имеріп алып аш кеттім, ұшып мен алып аш кеттім. О! О, о, мына. Баққа жоқ дегенде азыр. Байқап көргіле. 200 кг-ды таштым да, әлі ұрғытып қоямын дейді. Жаңадан шығып отыр, қолдап қойғыла достар. Мына достар, тұрып тұра ұрғытып. Көрінбей қалды. Мына достар, азыр баққа жоқ деген жаңы батыр шығып отыр. Қолбаға тейін жүрді. 200 кг таштымдайлы қолмен көтеріп ұрғытып қойдым деп, ошаған қолдап қойдым. Бұл сай ғой, қос. Тоқтоғыл атауыз жер деген кетмен төрінді. Түсінтіп. Келіп отырасыңдар, бұйырса жақсы ес алып кеткіле. Досым сағада рахмат үшін шақырып, бізді қонақ қылып, түсінтіп. Жақсы-жақсы жерлерді көрсетіп жүресің. Сен де сөйлеп қойсың басқа жоқ. Қандай брат? Жақсы едің. Жақсы, давай. А, мейлі. А, ошоға байланысты да, военный билет алыпсың, досым. Младший лейтенант болыпсың. Мен военный билет алып тұр деп атайым Бішкектен келіп құттықтап атып жатыр. Рахмат сіздерге. Анда мәсе сөз кезегін Аяшқа да бір беріп қолды. Жоқ, жоқ, ей деген шықпалды болды, ошо жерге ошпа. А, бұл оператор болып жүрген Абдыған Эсеналиев деген күшті оператор. Ал жол, ей, бізде мына күте ұқтатты бізде. Сағат 11-де келісіп тұр да, бұлар ше. Кешкен екен демалып атпай бақта көз эмнеге кетип калганбыз да Шамшын жайлоосуна кетип калган. Ошол жактан анан башталып кетти, бирди көтөрүп ошол жактан келип уктап калдым. Силердин келериңге да вообще 14 эле калдым. Ай мен бетим жок экен. Бакта экен азыр Кутянын үйүнө келдик, Кара Көл шаарына. Кутянын сыйлайт экен бизге, анан балык арабыз тактап сага жабып атабы. Не настроение жагана? Жагып атат нормально эле буйурса. Жигиттер, тунелге кирип кеттибиз. Тунелден ушинтип суу агып турат экен. Ушул эң бийик здание ушулбу? Жақсы екен. Ке доске жалғыздар бір тартып қойшы. Жоқ, жалғыз тартыш қиын болады. Жоқ, болса ма? Алды болам. Қарачы қолдық жем. Алды деп. О. Бұл жер көзіңөрі кішінекей көрінген мен өте биік екен. Excuses.
once or twice I expect them. I just wanna know what your truth is. Will you be the one to break me out of this? Урлет так обчерки. Балық мен сыйлап кетір ол. Досым, Сашка енесіне чоң рахмат. Шында балық мен сұлықтар мен сыйлаған айы. I want you all to myself. Мен туылы өскен тоқтауыл жерге келсіңір мен біріністен. Анан ойрыса бар ойдоғыдай болып атады дей. Және манан сіздерге жақсы шығарматқар біліп қойын, а? Құртайын кеп болсыңар. Шыл жақын арада Турдақын Ниязалиев ағалыз автор олған айлу кештеген шығарман атқар біліп қойын қалау қолы. Ұшындай соның атмосферада ұрдағай ойғанда болып өйт. Мен саға келемін айлу кеште, ортодо сүйі бар қодым бізде. Ол тұрып екөбіз көп күчейін, кетчелем мен қайра түн ішінде. Кетчелем мен қайра түн ішінде. Сүйім деп мен саға айта алмай, сүйірімді бір сүндім. Сон қайра мен қайта алдай. Келген сон қайра мен қайта алдай.